Chennai a beach, Marina Beach kiang a ka pai ua. Tua kha bang a, Jayalalithaa. Sida bang a khat na gen khat om maw, huai pen. A sung lam ah kilut ta in a. Triumph of Labour. See, yeah. Sim theihlouh lai mal leh tam ka sa tel. Veng vang mai a leh. Bang a kigelh a leh. Sim theihlouh lai mah hi zel e lam leh. Ei bang leh dawk ut i mawk chiang a maw, kilak zel ngai a ka. Sappau toh gelh leu chu hoih di dan e. Vak in a lua. E ka thamai di. Hiai pen chu thei ni hang in maw, Jayalalithaa. Mi han khong hi chu dan hi. Roupi khop mai. Huai lam ah bang e, bang museum e? Ha? Jayalalithaa lim khong. Ka va lut ua. Amma Museum, Amma chu Jayalalithaa kha. A gam mite'n zahtak lou mahmah chang ama ama chi mai dan ni ve maw. Ai kha. Ano la. A thu ei el le kisim thei ta tun chu. A museum sung hoh zou pawt ta. Nalh veve thou e. Knowledge Park. Park ni. Huai a kha University of Madras. Chi dan e. British khang lai a kona um ahi ta e. Tua paina ding hiai a. Kalaignar M Karunanidhi. Karunanidhi. Ay, sorry. Stalin, MK Stalin. Ha? Mi han khong hi chi tel hi e. Kon la le. Pi thia thia thou e maw. Pi thia thia thou e. A han hi. Tua hiai tegel en zou tai chiang a kha, a ban chu beach a hoh ding hi tai. Tua kha thei. Kine ziahziah khin in on tai na. Nek lai kila ngam lou e ve le kine cha. Ya, a nungak lam ten gai nai ke. Jenny Salim ya. Tua kha Marina Bridge a. Bridge hi kha chi zen, Marina Beach. A kha pai suk di. Tuipi pang a va hoh di chi dan hita. Gin ngai mahmah, dudup mai. Ole, ole. Marina Beach lam zuan ta ole. Ei pa kha. A lem na sa kha duai a taktak ahi. Thang, thang a le gim sim ta ve o. Au chin di, a hat za bon u le hi. Beach. Hiai tui pang kha lian mahmah ahi. Neu lai a school a i sim Bay of Bengal tuipi kha. Va ken phei ding hi mawk in. Kilawp huai e. Beach a hoh kha ka tanu nu phur lua in chin. Kilawp lua hoh di gen gen. Tua i hoh leh amah bang phawk huai chi zen ahi. Kha ziah, a ziah lai veve ka. Bang dan a hi a thei lou. Beach a. Sia Thangpi na sakol tuang ding chi e. कितना है भाई? बच्चे के 100 रुपये भैया। ना, हम लोग के लिए। Children's 100, adults 200, one ride, going, coming, return, sir. Zai e, zai e. Hey, hey. Tui nuai a te hi e. Tui nuai a te hi e, tui nuai a. Ya, ya. Sia Thangpi. Sakol tung tuang e. Hoi, hoi, hello, hello. Ha, ha. Hiai ah naupangte tuan man 100. Huai ah pai di kivial leh di maw. Huai kha. This one ride, going, coming, return. Wait, wait. Pichingte 200 hi tel e. Dek theilou a diam a maw, ei lam dan a. Tuna. Lia, Sia Tuanzalian zong. Hong kikhoh phei ve oi. Hiai kha Bay of Bengal tuipi hi e. Bay of Bengal. Tuipi nang nitna zou zen e maw. pai pah kei leh huai long piat tuan huai toh maw. Pai ta ning mai le. Pai ta ding, pai ta ding. Saint Thomas Catholic Church, Saint Thomas Catholic Church in te maw. The tomb of Saint Thomas. The tomb of Saint Thomas. Sawltakpite laka khat Thomas i chih kha. Huai theih gigena ahi. Hiai lim ah leh. Saint Thomas Mount, the cradle of Christianity in India. Chi gelh tam mai ve. My Lord and my God. Tuni a dia phak tawpna ding, phak nanungna ding hiai mun chih dan ahi. Land of martyrdom of Saint Thomas. மலையிலே, புனிதமான மலையிலே இந்த நேரத்திலே நம்முடைய குடும்ப உறவுகளுக்காக நாம் சிறப்பாக மன்றாடுவோம். உங்களுக்காக இந்த திருப்பலியிலே ஜெபிக்க நீங்கள் திருப்பலி கருத்து அதனால் நம் வீட்டில் Mount Mana. ஆத்மாக்களுக்காக இந்த திருப்பலி கருத்துக்களை ஒப்பு கொடுக்க விரும்பினால், தனி திருப்பலிக்கு தேதி இங்கே திருப்பலியிலே உங்கள் அனைவருக்காகவும் சிறப்பாக ஜெபிக்கப்படும் என்பதை தெரிவித்துக் கொள்கின்றேன். மேலும் நம் குடும்பத்தில் இறந்து போன ஆன்மாக்களுக்காக ஜெபிக்க இருக்கிறோம். எனவே நீங்கள் இங்கு திருப்பலி கருத்துக்களை பதிவு செய்யுமாறு உங்களை அன்போடு கேட்டுக்கொள்கின்றேன். அன்பார்ந்தவர்களே, சென்னை வியூ செல்கின்றவர்கள், திருப்பதி காணாத சென்னை வியூ செல்கின்றவர்கள் என்பதை அன்போடு தெரிவித்துக் கொள்கின்றேன். அந்த திருப்பலியிலே நாம் திருப்பலி கருத்துக்களை கொண்டு கொடுக்கலாம். உங்களுக்காக சிறப்பாக ஜெபிக்கப்படும். அதனைத் தொடர்ந்து நற்கருணை, குணமளிக்கும் நற்கருணை ஆராதனையை மேற்கொள்ள இருக்கிறோம். எனவே அதிலும் நீங்கள் பங்கு கொள்ளுமாறு உங்களை அன்போடு கேட்டுக்கொள்கின்றேன். அன்போடு கேட்டுக்கொள்கின்றேன். அன்பார்ந்தவர்களே, இந்த திருப்பலி கருத்துக்கள் இன்று Our Lady of Expectation. மேலும் இந்த நவம்பர் என்று நம்முடைய இறந்த ஆன்மாக்களுக்காக ஜெபிக்க வேண்டும். அதே வேளையிலே அவர்களுக்காக சிறப்பு திருப்பலியை ஒப்புக் கொடுக்க வேண்டும் என்பதை அன்போடு தெரிவித்துக் கொள்கின்றேன். அன்பார்ந்தவர்களே, தோபித்து என்ற ஒரு மனிதர் கடவுளுக்கு கீழ்ப்படிந்தவர். இறந்த உடல்களை எடுத்து அதற்கு புனித பலியை மேற்கொண்டார். அந்த புனித பலியை ரஃபேல் இறைத்தூதர் இறைவனிடம் கொண்டு சென்றார் என்று கத்தோலிக்க வரலாறு இருக்கிறது. எனவே நாம் திருப்பலி கருத்துக்களை இங்கு பதிவு செய்யலாம். இங்கே இந்த மேடையில் வலது புறத்திலே அதற்கான திருப்பலிகளை எழுதி கொண்டிருக்கிறார்கள் என்பதை இந்த நேரத்திலே நான் கூறிக்கொள்ள விரும்புகிறேன். அன்பார்ந்தவர்களே, மறுபிறப்பு ஞாயிறை முன்னிட்டு இங்கு பலவிதமான உணவுப் பொருட்களை விற்றுக் கொண்டிருக்கிறார்கள். இந்த பேராலயத்தின் நுழைவாயிலே பல கடைகள் வைத்திருக்கிறார்கள். அந்த உணவுப் பொட்டலங்கள், உணவுகளை நீங்கள் சிற்றுண்டிகளை வாங்கி கொண்டீர்கள் என்றால், அதில் கிடைக்கின்ற அந்த உணவுகளை, அந்த பணத்தை நாம் இந்த மறுபிறப்பு ஞாயிறுக்காக அனுப்பி வைப்போம் என்பதை உறுதியாக தெரிவித்துக் கொள்கின்றேன். அன்பார்ந்தவர்களே, இதோ சரியாக 5:45 மணி அளவிலே நாம் சிறப்பு ஜெபமாலையும் ஜூபிலி ஆண்டு திருப்பலியும் அதனைத் தொடர்ந்து குணமடையும் மருத்துவ ஆராதனை ஏற்றுள்ள இருக்கின்றோம். இதன் முடிவிலே உங்களுக்கு திருஎண்ணெயானது ஆசீர்வதிக்கப்பட்டு நெற்றிகளில் பூசப்படும் என்பதை அன்போடு தெரிவித்துக் கொள்கின்றேன். எனவே இந்த நாளிலே நாம் திருப்பலி கருத்துக்களை ஒப்புக் கொடுப்போம். நம்முடைய குடும்பத்திற்காக நாம் சிறப்பாக Sawltakpi Thomas a thah lai lem uh chih dan ahi. அருள் நிறைந்த மரியே வாழ்க, ஆண்டவர் உம்முடன், பெண்களுக்குள் ஆசீர்வதித்தவர் நீரே. Taisuk bawl ta ung e, zo bawl ta ung e. பாவிகளாய்